anything. Uh, you know, just sort of, it's the self sense of achievement that I get when travelling, I mean, Denton, where I've been fishing majority of the year, sort of a 340, 350 mile round trip, you know, and with an handful of fish in mind in a lake, so full of fish, if you like, you know I mean? There's loads of guns in there, but, you know, a select sort of four or five that I dearly wanted to catch. I and mean, when you see one of them in the bottom of the internet, you know, after so many miles, so many sort of miles, not only driving, but walking, looking, moving the amount of graft that goes into such demanding pits like that you know the end result staring at there in the bottom of the net and it's one that you dearly wanted you know that's what so is that self drive that i've got you know it's more of an obsession to succeed more than anything else so as a whole i'd say that you know